Imphal East District Manung Chanba Yaingang Pokpi Santi Khongbal Thamna Pokpi Sana Sabina Chingba Maitei Taba Mafam Singda ngasi ayu Kuki militant singna Nongmai Kapsilaktuna Landarakre Khungakpa Singnasu Khudak aduda khut handuna Nongmai Kapki adumakpu Asokapangi Paudi Phangmangamdri IT News na Thodok Thokfamdagi Phangba Pauda Thodok asi ngasi ayu pung 10 tabadagi hauna Maitei Khunsing asiga naknana leiriba Chingthaktagi Nongmai round kaya kapsilakibani hairi Kuki militant singna maikai kayadagi Maitei Khunsing tamna Nongmai kapsilakibaduda Yaingang Pokpi Primary Health Center da Nongmai marusing Pankibaga loinana area aduda leiriba Maitei singi yumsingdasu Nongmai marusing panki Kuki singna kaplakpa Nongmai marusing Yaingang Pokpi Primary Health Center amadi tongan ba yumsingda yaurakpa maramna mafam adugi miyamdi safagadaba mafam yengduna chenthoknaba hore hairi Housing Pawbagi oinadi Nongmai kapsilakliba chingi mafamsingda Central Security Forcing changba laitri haibaga loinana Khunja singna fongdorakpada matam ayambada Maitei Khunsingda Nongmai yamna toina kapsilakpa maramna Khunja sing leiba ngamdre mipaiba poknare ngasi maksu miyamna uriba asina Kuki singna chingdagi Nongmai kaptharaklaga Central Security Forcingna Maitei khulakta oina chattuna leire Nongmai kapsilakliba maikai asida Changdabida Maitei Khunsingi achit akom oina yengduna leire miyam asina haijarabasu karimata tabidre haina pendaba wafam kayasu fongdorakli Cing, puro. Kita akan mengunjungi ini. Sabar, kapok. Lalu itu dah. Koki na kapthara ini ai kang ko lingai da aduga ai se khanghau da bi da chele aduga hek chalak pagani moina mathang kapthara ise adu mi so maulai taba tansa oiba adudi akhoi gi ai so are ba mi se pokau da kaure aduna matha atta laifam ta phang khang da mi so loi chen gre aduna matha sare padrang moina aduna sida mayam laiba sidi akhoi di ngamaroi haiba akhoi laiba ngamaroi haiba Kapana Kelena Chingdi Kape Sebaina Akogi Kulaka Chatra Lere Sing the Sanga the Moina Kulaka Salaga Akogi Achik Akom Yang Lere Kapi Vanga Jamaka Dogiboy Kulaka Lake Dromoy Kapi Vanga the Moita Moyo Kulaka Moy Kata Kapi Vanga the Moy Janga Tinga the Natro Kunzai Hukabatra you have no Ada Aquana Jita Moina Kasho High I quite Koi moi da hai akhoi kai bau ta dre kai bau ngang dre akhoi di kamai to lai doi no hai ba akhoi di lai ba ki hai ba akhoi ri ken da lai ba mayam ji yong lo di lai di ba mayam ji yong lo akhoi di dum ga ba ga moi ga na tak na na lai ra ba di na wa ngang bu thum ngam dre akhoi ka mai na lai hai ba no moi da ta moi han na bo yeng bi ram dre adu ba ta na kai ba to kham thu ko kan no kha to bi ro